Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas marihita saluhuna. Uriani tuhata, taparadema, rohata, tapukama parminggota, martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata merhite de nomor 205 ayat sada saha rodia tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh goar ni todi porbadia, na tumopalangit doh tanon. Amen. Saya tangiho masuaraku, ale Jehovah, molo jou-jou au, dido rohaku homadok, lului hamuma bohiku, atong bohima hulului. Ale Jehovah, saya unak tabuniho bohim maradoponau, Jehovah do panodang diau, dohot hatu aku, tung midaise mama biarau. Jehovah do partano bato anakku, tung midaise maau biahaton. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, ama nami na di banua gijangi, useho matodim na badiai, do tapistaran na siakui, tu saluhut turiam, asalam rarat dalam lamhot hatam na badiai, di tonga-tonga ni hamion. Leho mahiras ni roha di naposom madjamita hukatam, asalam pita jalalam gada huriam na badiai, patotong mahuhut rohanami manguluiho, sahat ro di ujung, di bagasan haporsiaw nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ni debata siang uluhonota di minggu eksaudion, ima siap pati paupaton doho lapatana. Pati paupaton, ingot tamu ma pabadiahon ari minggui, dinaono mari ma ulahamuna sa siulaumu, alai yang guari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposo boru-boru, ro di pinahammu, ro di pangisini hutani halap pena mangebati hutam. Adina ono mari do di top pada bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Di bayi nido ubay na di pasu-pasu de bata, hari paradian nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta de bata, jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang tois rohatta diajar nasian hatani de bata, ikut badiado hatani de bata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon, dohot mangguruhon, ima sahatna, atong rak mangidugu mahita setua de bata, lau mangulaho patikna. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon na hobar tupatimi. Amin.
Tapaudu marohata, tatopoti marusata tudebata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang, para siroha na sumurung midahami, uparhatutu jala hutopoti hami dosa doho pangalesyon nami na gudangi di jolom, tatap kami merhite-hite asini roham, jala sesa marusa nami sa luhutna, ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Amin. Tabigima hata baga-baga ni debata taringo tuha sisani dosa. Roma hamu tuau asa mangolu tordimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuk surararado sa muna songon nabit bunga dadap, botardo baenok kusongon itak. Nakperara songon nabi hasubba, gabe songon hapas do muse. Hasangapum mari debatana di gijang. Amin. Hatani debata turpu epistel di minggu eksaudion, imana tersurat di Pesalme 27, ayat 7 saha rodia 14, tajahama mergati sorin. Saya tangi homma suaraku ale Jehovah, molo jauh-jauh au, asima rohami dau, jala lusiau. Ninna rohaku domandoko, lului hamu mabuhiku, atonggo himma nabului, ale Jehovah. Unak tuk tabuniho bohim maradoponau, unak tuk tulak naposom di bagasa rimasmu, matua hodo pangurupiku, unang tunga bolok ponau, jala unang tarik konau, ale debata ni hatuauku. Ainunga ditadikon damang dohotaina kau, alai dijakon Jehovah doa. Saya podaho matuau dalamu ale Jehovah, jala togu au di dalan hati goran, alani akaloku. Unang tumpan sahat au guru rohani akka musuku, ai he dodopak au akka cecedangi pargabus, jala dibuason kejahatan. At unang hua porsiai, paide-ide oku sogo tinadengan ni Jehovah di tano hanguluanon. Parhanalom ma Jehovah, pagomos jala patugu roham, jala parhanalom Jehovah. Ima sahatna,
Martua rona tumangion hatani debata, jalan au pioksa. Amin. Ta tidak ko mahaporsiaw tay, so na hinatidak ko nidongata sa haporsiaw, di sadok portibion, ra mahitamadok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak debata Jehova na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi seton di porbadia, adorak suabuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubano toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamun debata Jehova, amanai pargugu na suatu dosani, di sima ibana pea mulak sohut tu tanon, manguhumi alat na mangulu do na mate. Au porsia di tod di porbadia, jala doksa da huria na badia, huria hatopan ni ala Kristen akka na badia, doho dia sisani dosa, doho dia taina mandok, mulak mangulu sugut daging halat na mate, doho dia ngoluan na surasuda. Amin. Dapat
tabigima titing di Huriata KBP Ramangun, Minggu tanggal 24 Mei 2020. Parminggu di Huriata KBP Ramangun. Minggu sadario 24 Mei 2020 di Huriata do opat tali parmingguon. Parminggu sekolah minggu, parminggu praremaja menang rekaman, parmingguon umum bahasa Batak pukul 10, do parmingguon bahasa Indonesia pukul 10 tolu live training. Pesta Parningotan Ari Hasasaur nito di Purbadia. Minggu 31 2020, ima Ari Parningotan Hasasaur nito di Purbadia. Tapatu paro parminggu songon nasomal, live streaming pukul 10 WIB, marbahasa Batak, doho pukul 10 tolu WIB, marbahasa Indonesia. Jala peliata sipul jamita, ima tupak tulaun pegabaran Injil HKBP, Senin 1 Juni 2020, ima pesta paduahon, Ari Hasasaur nito di Purbadia. Tapatu paro pertanyaan pukul 10 sia, berbahasa Indonesia. Jala peliata sipul jamita, ima tupak tulaun keadilan, perdamaian, keutuhan ciptaan, manang KPKC. Sude ruas ni Huriata, boi madohoti parminggoni di Bagastabi. Pertanyaan week, tanggal 27 Mei 2020 pukul 10 sia WIB, patu paun ni Huriata do pertanyaan week di Jabodetabek secara online. Sude ruas ni Huriata asama dohoti pertanyaan ini. Sermon Parhalado. Selasa 10 sia Mei 2020 pukul 10 sia, nunga di Patupa Garjata Sermon Parhalado melalui aplikasi JOM, dan uluhon ni amak padita resort. Nani dohoti 40 halak padita doho situa. Selama masa pencegahan penularan virus COVID-19 siaon, tetakma di Patupa Sermon Parhalado melalui aplikasi JOM setiap hari Selasa pukul 10 sia WIB. Pelaksanaan ibadah minggu. Menindaklanjuti surat Preses nomor 087 D8 DKI garing 3 2020 tertanggal 30 Maret 2020 perihal pelaksanaan ibadah minggu, Jumat Agung, perjamuan kudus dan perayaan Paskah, dan memperhatikan pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar manak PSBB di Provinsi DKI Jakarta. Dengan ini Preses HKBP Distrik 8 DKI melalui surat nomor 090 garing D8 DKI garing 4 2020 tertanggal 22 April 2020 menyampaikan ibadah minggu pada Minggu 26 April, Minggu 3 Mei, Minggu 10 Mei, Minggu 17 Mei, dan 24 Mei 2020 dilaksanakan di rumah masing-masing. Menunggu perkembangan selanjutnya atau akan diberitahukan kemudian. 2. Ibadah peringatan kenaikan Tuhan Yesus 21 Mei 2020 dilaksanakan di rumah masing-masing. 3. Ibadah sekolah minggu dilaksanakan di rumah masing-masing. Pelantikan fungsionaris periode 2020-2024. Minggu 31 Mei 2020 di Parmingguon pukul 10 live streaming patu mau ni Huriata do pelantikan fungsionaris periode tahun 2020-2024 nauk terpilit Parhalado para tahun Bendahara Huria, Sekretaris Huria, Dewan Kononia, Dewan Diakonia, Dewan Marturia, doho utusan Sinode Distrik, sude Parhalado manang fungsionaris nanaing dilantik asa hadir di gereja pukul sia WIB.
Tim Panitia Penanggulangan Bencana Alam Kopik Sapulusia HKBP Rawamangun. Naung dibentuk do panitia manang tim tu penanganan lahu mangrupi akar ruasta nahona dampak wabah virus Kopik Sapulusia. HKBP Rawamangun di bawah koordinasi Dewan Diakonia HKBP Rawamangun lau papunguhon dana jalan napasahato pangurupio tu akar ruas na perlu pangurupion dohot aka alang pelengkap diri manang APD tuaka para medis. Pangurupion buima di pasahat marhiti-hiti rekening poti parasian HKBP Rawamangun nomor 006 001 079 0404 Bank Mandiri Cabang Penggambiran Rawamangun. Rak mahita martangiang jala tau rupi maka dongata na memang perlu siurupan ala ni kondisi nasi saunarion. Anggia ma di pasu-pasu tuata ita genup jala di leon aka pasu-pasuna. Sumbangan baju manang baju hatmat. Di jala huriat terus sumbangan APD manang ala pelindung diri 30 piece baju hatmat sian keluarga Johnson utama parapat Duise Boru Simatupang Wik Pulau Mas Kampung Baru jalanunga di pasahat tu RSUD Porsea anggiat ma bantuan APDI boy merlapatan tu pelayanan di rumah sakiti. Ibadah subuh alani virus Kopik Sapulusia na masa sonarion pertanyaan menugut ganup manang ibadah subuh Sabtu di parade huriat tado marhite-hite ibadah online pukul 5.30 WIB. Ruas ni huriatta boy mamadohoti ibadah online ni. Namoding. Nah di hari Minggu 17 Mei 2020 nunga jumolo modik sahalak ama ruas ni huriatta Saprianto Sitopul umur 50 tahun. Inabaluhon ni inata calon situa Ronaida Boru Simatupang, alamat Jalan Kayu Jati 5 RT 11 RW 5 Rawamangun, Jakarta Timur, manang wik balap sepeda. Tudian hari Senin 10 Mei 2020 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhat tama nama Leong Gugu do pangapulion di keluarga na Marsitaononi. Pelea do aka urut ni buah-buah, tajahama di harutas titing nau pinarade ni huriata, di pasu-pasu tuhata ma barita masa doho ulaun, aka sipatu paota, bae sangap di guarra. Songonima titing di huriata di minggu sadarion. Kutima. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horasma di Hamuna Amanginang, selamat hari Minggu. Turpuk Jamita di Mingguta Sadarion, ima Minggu ek Saudi, tarsurat di Matius bidu 20 mamuka maisian ayat 20 sia 1 ayat 34. Dua halak nama pitung. Jadi lahoruar sian Jericho torop mahalak mangihuton ibana. Jala hudul-hudul ma dua halak nama pitung dipinggol ni dalani. Jadi dung dibege mamolus Yesus jauh-jauh mana sida nin nama. Asi maroham dihami anak ni si Daud. Alai dipicang akan atorop imana sida asasip nian. Alai lam gogoma nasida ma jauh-jauh. Asi maroham dihami Tuhan anak ni si Daud. Jadi mangulon ma Yesus di pakulingi mana sida. Aha dipangido rohamuna si bahenokku Tuhamu. Dungi dido nasidama naeng mamukap mata nami Tuhan gabe asima rohani Yesus di jamama mata nasida jadi pitor marnida ma jadi di ihuton nasida ma ibana songonima sahatna. Nah hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus di pardalanan ninguluta di Portibion, jala nasatokinon, godang do na taparsita-sita di bagasan nguluta, akanauli nadenggan. Alai laos songoni dotong, godang aka rintangan-rintangan, godang aka tantangan-tantangan, laho sahat kita tu na taparsitai. Jadi na boy do kita mengadopi godang tantangan dang boy mulus buti. Dang holan marhite karejo di kantor kita mengadopi tantangan. Alai holan bertahan hidup apalagi di zaman sinuengon di sebagian halak godang do aka tantangan-tantangan naniadupan. Tantangan-tantangan namasai jot-jot menggugai. Haporsiaon manang menegai haporsiaon ni sebagian halak alani borat ni tantangan-tantangan naniadupan nai. Marhite turpuk jamita di Mingguta Sadarion di pabuahon do tuhita. Ima songodia dua halak nama pitung naro tu Tuhan Yesus Kristus. Didok di nalahoruar sian Jericho. Tuhan Yesus adong ma dua halak hudul-hudul nama pitung dipinggol ni dalani. Sahat ma tu pinggol nasida. Taringot tu Yesus nama molus. Totu nang penasida ma pitung dapat nasida do aka informasi marhite parbinegan nasida. Nungasar barita taringot tu Tuhan Yesus Kristus. Naboy patupahon aka halongangan. Naboy pamalupon aka namar sahid. Sahat tu dua halak nama pitungon. Nasida mabege baritai dang hohom buti manang dang peduli. Alai marhite baritai di dokma di dung di bege nasida mamolus Yesus jauh-jauh mana sida lapatan
Nabi nege nasidai dihaporsyai nasida. Nabi nege nasidai ikon gabe marpakorhon tu diri nasida. Gabe jojo manasida nina nasida ma asi maroham dihami. Asi maroham dihami anak ni si Daud. Alai songon nata adopi, songon nani adopan ni aka dongat tanah asing di nama ngadopi parukilan, di nama ngadopi hamaolon, godang aka rintangan-rintangan dang holan hamaolon dalam arti songon na adong baru hubege barita sian Medan didok adong sada keluarga geleng na 5 amat tai tukang. Jadi di musim pandemi corona on dang adong bena majo amat tai kareju dang mangan bena sida pola sampai 2 hari ni nadang mangan ujungna ya dihusipon si polisi matong tu inatai tumagonan maho mate daripada pabereng-bereng geleng mondang mangan ujungna gabi bunuh diri. Jadi songonima godang ni aka tantangan nani adopan ni torop jolma nangpe marasing-asing aka hamaolon nata adopi i alai turpuk jami taon totu gabe pedoman maon di hita songon akana porsia hita. Dang sehali 2 hali be tabege barita taringot tu Tuhan Yesus. Ganuk minggu, ganuk pertanyaan, asing dope molo tajahai di jabut tabe barita nauli hatani debata. Jadi nunga mula hulak be sahat barita itu hita. Dia mapar buena dina marukili hita. Totu mapitung dang adong halak nama kalau mohoni. Tadok doi sahid. Molo halak mapitung. Alai nang pe mapitung na 2 on anggo haporsiaon na dang mapitung. Haporsiaon na mangolu. Jala di boto do dalan. Ima dalan boy na sida sahat tu na pinarsita ni rohana sida. Asa malum na sida sian hapitungoni. Na parjolo mangido asini rohana sida sian Tuhan Yesus. Asi maroham dihami anak ni si Daud. Alai dipicang akana torop imana sida asa sip nian. On matan tangan nih. Dipicang. Nasida maparsitahon makasiholhon asa malum sian hapitungon jala adong naboi pamaluponi alai roma tantangan sian akana toropi madok sip maho ninatu naduai alai gabe macoho do nasida majo Tuhan Yesus daong alai lam digogo nasida masuara nasida majo Tuhan Yesus diulahi nasida mamusema dok asi maroham dihami Tuhan anak ni si Daud diulahi nasida ma mangido tu Tuhan Yesus Kristus. Ahado nata parsiajari marhite padohan ni nama pitungon amang inang. Padohan asi maroham dihami. Dihamuna amang inang godang do nagogo, godang do namora, godang do nabotang di portibion. Alai belum tentu oloi mangurupi hita, hati hita mangadopi hamaolon, hati hita pasahaton akan tapar sita. Alai anggo 2 nama pitungon diboto do tu dia nasida mangido asini roha. Ima tu Tuhan Yesus Kristus. Jadi nuang pe amang inang dihita saluhutna boy ma tasigati rohata. Dia do nata
nataparsita di bagasan rohata, na tahasi holi di bagasan rohata, naing masa di bagasan ngulu taon. Nagabe sukun-sukun tu ise dohoro, tu ise doho mangido asini roha. Sotung lau hita tu pilihan nasalah. Sarana nina rohata namora doih boy doih inganan pangalualuan. Memang molo secara haportibion jala mungkin namora ipe dang pola holit kan. Manang tadok pangkat na tibodo boy doih gabe inganan pangalualuan na hita. Alai ya belum tentu. Dang salah. Songon jol mahita namar saor satu dengan yang lain itu sangat wajar. Alai naparjolo di hamuna amanginang nanaing dohonon na dison hamaolon si songo dia pe pergumulan si songo dia pe namasa di bagasan nguluta naparjolo ikon do si pargogo, adong do si ramoti, adong do natuk patupahon, nahu parsitai, nadenggani di bagasan nguluku, ima Tuhan Yesus Kristus. Jadi ahape natar parsita amang inang di bagasan ngulu taon, Tuhani majo parjolo tak ingot. Sarana songon sahit sinuengon, tuisi mahita mangalualu. Danga dong. Ya holan Tuhani, diparbisuhi Tuhani, ma akan napistar kan, nabui mabahen obat ni virus coronaon. Jadi sian Tuhan do. Songoni nang akapar karejuan, sinuengon nunga lam torop halak nahona PHK, tuisi hita mangalualu. Ya holan tu Tuhani do, tu Tuhan mahita mangalualu. Anggiat dilehon museh, aka berkat-berkat tu namora nasangap di Portibion, gabe buka aka perusahaan-perusahaan maju muse badi jaloma aka hitaon aka geleng tai gabe mulak karejo muse. Jadi saluhutna kata kunci ada pada Tuhan. Kata kunci ada pada Tuhan. Kalau Tuhan mau memberikan, molo naing pasahaton ni Tuhan do, nabui sau do saluhut natapangidui. Adok dison asima roham dihami. Di hita saluhutna adong dope padohan dison Tuhan anak ni si Daud. Onpe dua hali on didok diturpuk jami taon. Ima di ayat 30 dohot di ayat 30 sada. Anak ni si Daud. Tuhan anak ni si Daud. Dua hali. Molo padohan si songonon ima lau pabuahon memang nunga adong hapor siaon ni nama pitungon. Alana di pinasahan ni aka panurirang sai digohari do Mesias nanaing roi ima anak ni si Daud. Sian peparan ni si Daud nina. Jadi artinya nama pitungon maka porsiai bahwa Yesus ido anak ni si Daud Mesias na pinaima imani Israel. Panindangion doon. Panindangion haporsiaon tu Tuhan Yesus Kristus songon anak ni debata. Natuk patupahon akan adenggan di bagasan ngolu ni natinopana. Jadi nang dihitape di namar pangiduan hita tu Tuhan Yesus Kristus memang ikon na tubuh sian hapor siaon do. Moloholan tapangido songoni alai dang marhite sian hapor siaon. Ya memang mungkin naboi masa do na tapangidoi. Tetapi turpuk jami taon paingotok kita. Songon halak na porsia hita. Ya memang segala sesuatu yang kita minta kepada Tuhan seharusnya itu adalah buah dari iman kita. Tubuh sian hapor siau do hita mangido tu Tuhan Yesus Kristus. UBG suara ni dua halak nama pitungi gabe mangulon ma
Tuhan Yesus jala dipakulingi ma nasidana dua, disukun ma tu dua halak nama pitungi, aha dipangido rohamuna si bahenokku tuhamu nena. Disukun. Dungi didok nama pitungi ma naing mamukap matanami Tuhan. Di pasahat nasida ma sihol ni roha nasida. Di pasahat nasida ma sita-sita ni roha nasida. Ikon boy nasida marnida. Ikon boy ukap si malolong nasida. Gabe asima rohani Yesus di jama ma mata nasida. Jadi pitor marnida ma jadi di huton nasida ma ibana. Jadi kata yang terakhir, kalimat yang terakhir, jadi di huton nasida ma ibana on marpardomuan sian pengakuan nama dok Tuhan anak ni si Daud. Mereka memang sudah beriman sehingga pada saat Tuhan memberikan apa yang mereka inginkan, mereka tidak meninggalkan Tuhan Yesus tetapi justru akhirnya mereka mengikut Tuhan Yesus Kristus. Nah, hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus ra adong dope naso terjawab manang ninna rohata dang dialusi Tuhan Yesus dope pangiduata. Ngasai martangiang yaunian. Nungasai jojo aunian tu Tuhan Yesus Kristus. Alai sahat tu nuengon dang dialusi dope ninna rohata. Di hamuna nahina holongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus. Ranu ngajut-jut hitama bege. Anggo pangiduata tu Tuhan Yesus Kristus tung saluhut do pangiduan ni akana porsiai sahat tujuluna. Alai anggo alusna Tuhan Yesus madok daong. Dang dinggani molohuleon tuho. Napaduahon pai mama. Anon adong do tiki na uli pasatokwi tuho. Manang adong madok ido tutu. Rikot doe diho. Songon dua nama pitungon. Dipangido nasida jala memang. Rikot di nama pitungon ima boy marnida. Boy ukap si malolong nasida. Gabe di pasat Yesus ma asini rohanai. Ima saut ma na pinarsita ni rohana sida boy mamereng portibi. Di hamuna saluhutna. Inang amang jojo doon tuhita di bagasan ngulu taon tarlumobi nang pemulahulak ala memang di situasi pandemi wabah corona dohita di sinuengon ganuk marjamita say adong ni hona hontusi ba unang marnabosak kita amang inang. Jadi di parukilat ta sinuengon parukilan ni hita sude nasa jol mana di portibion jojo ni debatado on tu hita asa mangido asini rohani debata hita jala para si rohado Tuhata Yesus Kristus unang marnabosak kita nang pigudang na mga bati hita molo diturpukon aka jol mana torop mga bati dua nama pitungi molo dihita di zaman sinuengon manang dinamasa pandemi virus manang wabah corona on ya boydo dirita sadiri nagabe mamicak kita ay marhua ho saya martangiangi ay nga maguan karejo ho alani corona on saya dipaluas Tuhan ido masa si songonon manang gabe moru ha porsyota gabe nahita alani corona on gabe dang karejo pe jelekku to emak martangiang pe iba so dibegi Tuhan nih mungkin bisa seperti itu rohata sadiri sibolis mamak kulingi hita asa unang tagogo suarata majo Tuhan nih alai turpuk jami taon dua nama pitungon on ma nagabe sitiruon di hita begitu lama mereka tidak melihat dunia ini mulai sian sorang nasi dadang mamereng portibion
alai mangulu doha porsionna. Nang pe masa corona, nama baik kita jolmana di Portibion mabiar merasa was-was khawatir. Alai taboto ma adong do Tuhatta Yesus Kristus debata Tuhan parasi roha do ibana na boy patupa nasotar patupa jolma. Jadi dia bisa memberikan apa yang perlu bagi kita. Ra adong dotong nama dok. Hala di virus koronaon di pasobu-sobu Tuhan do masa virus koronaon. Nasaliling naon boy hami tolu hali mangan sadari nuengon hola 2 hali nama alani maul ni parhepengon. Ra adong do nama dok songoni kan. Gabe gali haporsionna gabe hola nama rungut-ungut. Jadi turpu jami taon paingotok kita amang inang debata parasi roha Tuhan parasi roha do Tuhatta Yesus Kristusi songonna tarsurat di Matius 7 ayat 7 di dok pangido hamuma sai na lehononna do tuhamu lului hamuma sai na jupangan do hamu tuktuhi hamuma sai na ukaponna do di hamu. Songon topik ni minggu ta sadarion ditangihon Jehovah do jauh-jauh ni halak na porsia. Ditangihon Jehovah do jauh-jauh ni halak na porsia. Jadi tahap porsia ima amanginang Tuhatta Yesus Kristus pos marohata tu ibana tapasahat ma aka nata parsita-sita di bagasan ngulu taon sai begion ni Tuhanido jala parasi roha jala pasauton nadui tuhita hobar tu narikot di nguluta dohot hobar tu lomoni rohana. Amin. Martang yang mahita. Alia manami namar habangsa di Banua Gijang amanami situ tu doho. Nahu puji hu pasangap hami marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Nungahu bege hami Tuhan hatami. 2 halak nama pitung mangido asini roha siakko. Jala parasi roha doho. Diha porsiai nama pitung idoho ale Tuhan. Tuhan. Nuaing pe ale Tuhan hu haporsiai hami doho do Tuhan nami. Na mangula jala gok asini roha. Tuhodo hamiro ali Tuhan pasahaton akan namasa di bagasan ngulu nami. Di botohodo Tuhan namasa di Portibion. Ima wabah virus corona ali Tuhan. Tuhoma ali Tuhan hupasar hami Portibi natinopamon dohot pangisina Tuhan. Homa na majagai hami. Homa ali Tuhan napalauhon corona isian tonga-tonga nami. Dang adong nasotar bahenmu ali Tuhan. Songoni nang ruas ni huriam ali Tuhan buanon nami do tujulum. Godang akahamaolon. Manang marhiti parkarejuan, ekonomi, parsahiton. Tuhan Yesus tuho mahu pasat hami sude ruas ni huriam. Asa homa ali Tuhan napasikopon akan narikot di bagasan ngulu ni ruas ni huriami. Tarlumobi di bagasan tiki sadarion hubatok kami do akka dongan nami na di bagasan parsahiton ali Tuhan na huguari hami alai takas di keterbatasan nami saya dongdo naso huguari hami ima di siala keterbatasan nami alai homa ali Tuhan na pasauton hamalumon tu akka dongan nami ima Martin Predi Tambunan na dirawat di Rumah Sakit Mitra Bekasi. Fernando Simanjuntak na dirawat di Rumah Sakit Hermina Jatinegara. M. Lumbantoruan na dirawat di Rumah Sakit Poncawang. Dewi Boru Sihombing na dirawat di Rumah Sakit Columbia Asia. Nyonya Simanjuntak Marta Boru Pardede na dirawat di Rumah Sakit Columbia Asia. Edward Lantang Gultum na dirawat Rumah Sakit Hermina Jatinegara. Nyonya Sintua Godwell Sianturi
na dirawat di rumah. Nyonya Siagian Boru Hutagalung dirawat di rumah. Sintua MH Nainggolan dirawat di rumah. A Sida Balok dirawat di rumah. Nyonya Sihombing Boru Simanjuntak dirawat di rumah. Berlian Siahaan dirawat di rumah. Tuhoma ale Tuhan hupasahat. Sadok akan nahuguari manang nasohuguari ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Homa ali Tuhan na pamalupon sadok ruas ni huriami. Songoni inang nami calon sintua Boru Simatupang. Di dia naung parjolo amang nami iali Tuhan maninggalhon portibion. Tuhoma hupasat hami keluargai. Pargugui maali Tuhan. Inang nami songoni nang akadak danakna. Di akalas ni rohani dongan nami na berulang tahun di bagasan na saminggon Tuhan, tuhodo tong pasaton nami. Ngasikop las ni roha na sida marhite umur nagajang. Alay tabay maali Tuhan na boy palas roha na sida. Jala laus paingoton mana sida Tuhan lau mamuji-muji guarmu na sun marmuliai. Songoni nang negara bangsa namion Tuhan hupasat hami matujulum, asa homa Tuhan nama masu-masu pimpinan ni negara namion ima Presiden Joko Widodo dohot akka jajaranna. Homa marbisuhi ali Tuhan. Asa nasa keputusan-keputusan na binuat na ali Tuhan syako maharoroan ni. Songoni hami songon rakyat na pinimpin ni Presiden Tuhan leon mahauduhon di hami. Asa upataridaho kami ali Tuhan hauduhon nami tu pamareta jala songon hauduhon nami tu hodoi ali Tuhan. Pasu-pasu masa luhut na hami. Jol managali jala pardosa do hami Tuhan sesama dosa pangaleson nami. Asa boy hami marlas ni roha mamuji pasangapon guarmi. Marhite-hite Kristus Yesus martangya kami tujulum. Amin. Tapasahat ma peliata tujolo ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolum.
pasu-pasu mai jala ramoti, asa hu parhasia kami pilianon, patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutada hami godang ni si lehon-lehon mi tu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Amanami na di Banua Ginjang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Amin. Salinari hupasahat tuhamuna, amang inang hata horas. Anggiat ma, di lehon debata di hita, hahipason, jala boy hita muse, tu bulan-bulan nanengro, pajupang, jala bersekutu di tonga-tonga ni hurianu tu hatta ima HKBP Rawamangun. Horas madihamuna amang inang.